Amchayo sini kaisa JD Mondal tai NRC CAA Bro je Sornati yung tone do bagi Tripura bai Mizoram Bondaro je kokbang limoti tini kaisa Tripura motha bai kaisa soba kotor sungsa jago o soba phai manja phaidai o Tripura motha soba phai manja phaidai jotto takuro na khaksama hambai maya pharo tai mala te kaisa sini hasali nograi borom ganang phai mok sopaijak Tripura mothani bo kaisa kendra committee ni member borom ganang sar Ranjit Deborma bonobo khaksama hambai mario tini boni samung homungno kade ya kade phai manja phaimani bagai bonachung belai hambai mario tai oro phai manja phainai jotono Tripura mothani ojomaro borono bang kaisa ke bum kholiya jotono ani khaksama hambai ya paro ko hingke obose tini je Tripura motha tamni asaikha bubagra tangi Tripura motha swnamkha o kokno hasali nogre phainan thani जों खोनानाय लेनाय चिनि kokto joto khonabo tai mole जों hor sal thuyaoi joto para berai जों प्रचार खाइतमु abon bagai चिनि kokto nole kisa khana no seles pai khana abon bagai tini जों hasali nogre tubui o kok mano khana bagai जों ko bokao tai mole oro hawasa asu borok gobangma phai tongphai no belai hambai mario tangi himala boro samung homo tini rabar rana mai rana abor boya kare tini o Tripura mothani soba phai manja phaiman bangai ang belai khe boro no khaksama hambai mario ida ang tai bisi kok salia kok sanan thake ta onek gobangma tobo tai kaisa sini jes kendra committee ni je member phai kok samano khunjubai khana lainai khunjubai khana khai pore bukhawa chung chobui narunai o bukhawa chobui narumano para wa chung o kokno pil lainai o bonke busloi kaidan bagai tini phayo chini satson borom ganang bor jesapno o Tripura mothan bagai tini borom samung yake or jora di phebio aboni bagai angtei bisi kok kubang salia sayapno o sobani o report tangdi discipline mode tongdi